No és més mogut. Veus, Josep? Josep, ara veus tot el recorregut. Veus el cable i se'n va cap amunt. Sí, un estira i l'altre frunça. Això és una estira i runça. I al mig hi deu haver-hi l'altre gran que puja. O no? Mira, veus? Josep, mira. Quan vam anar a Barcelos, a Portugal, n'hi ha un que funciona amb aigua. Sí. El que baixa va per carregat d'aigua. I quan arriba a baix el buida. I després el que queda de dalt carrega. I l'aigua, amb el pes de l'aigua, fa pujar l'altre. Saps el que vull dir, no? Un sistema de politxes. Però és aigua, buida l'aigua i la deixa l'aigua. Czasem jeszcze tam nie biegali, stężyli, żeby tam jeszcze kurz był posłany, a żeby tam taka cestyczka, nie chcę, jaki chodniczek znikał. No, a Polovica presne, ideme dole si... I ara ens trobem en el punt mig amb l'altre, no? Sí, que un passa per l'esquerra i l'altre per la dreta. to jest... Ara no sé si nosaltres anem per la dreta o aquell va per l'esquerra. Penso que nosaltres anem per la dreta. Ara ho sabrem. Już katedrala, już brutalna fronta się widziała. A przechodzimy na Wichniatku Chorę. Nad stanicą po schodach je Chory Wichniatka. To już będzie. Aha, ta fronta, ale normalnie to jest całe właśnie taka wielka. Ara aquí es paren un moment. Pam. I ara anem per la dreta. Nosaltres per la dreta i aquest per l'esquerra. Hej. Okej. No, szybcisko, brat, szybcisko. Pęczo pregapytasz, to ja, hej. Hej. Aquí dalt estem a 970 metres, diu. No, my mamy takiego maliczkiego, a nasz był... Z tej macie, że impressionant, eh? Ale taka biała, jak jest taka. Na nas już nie breszą. Luka? Ja wiem, który, hej. Jak woła? Hej. Wiem, który, Marian. Ale zawoła. On... Majka mówiła. A że ja sam to zażyła raz. Tak. Wiem, że oni tam mali... On ma chałupę. Wiem, a tam bywa On syn. może tam nie planuje nie biwać, że oni planują to predać. Już tym ma dom chore na polu. Ważnie, że oni planują to predać, hej. Hej, tento roga z jadłonia. Bo oni hej, a to domo już są to tematy, bo to nie wiem, jakieś pecytancy, co by tu mam sam. O, takie informacje. Ten, co za was. Tak podbiło to szybko, że to na piach. A tak, nie wiem, jakie jest, jakie zakłady. No a ona za Zuzką za kamera, ci jest takie, że tam oni mają Ja jeho žena, hej. Taką jak zahradku, a że tam mogą linki posadzione do rybami, to on tam tak tylko A tylko tam nie biwa. Tam przyjdzie każdy sztyl. taka starska popa. Hej, ciężko pomogło. Wszelkie do tej sesji. Hej, terenowe Może sesje. gdy się złożymy odnieść. Ważnie, Zobola, a Julka z I Julka złożona, Ewa, no Ewa je to ta. Ewa je to ta, Łukaczova, potom je Marcela i Marcela. to, co mają na Hej, Holandský. Tino je kamerletnik. A on poszło. Hej, on je časový. Aquest tros és sense cable. Sí, perquè el cable és el que va dalt. Ara tu estires el de dalt. Stary. A oni chcą slobodnie. Czy ja tego To takie,
A ten mladý, hej, ten Lukáš. Bo ten prvý Dačo také. Ale že už asi ani Už odišiel. nie, hej, už dávali, hej, že. Hej, on hral futbal a švager ho trénoval. Tak, hej. Ja som hovoril. Viem. No my sme ho hej, asi. Toto čo?